Vai ton duhnak lungthin an ngeihmi hi nikhat khat cu a caan cu kan chim kho lo nain ti nikhat khat cu daihnak lam cu kan phan lai ti cu ka zumh. Vai kha daihnak lam kha i remnak lam kha phak khawhnak hnga ding caah hin ton duhnak lungthin an ngeihmi hi vai first step a si caah kal khat cu kal kan hlang cang tinak a si i ruahchannak vai tampi um timi hi van langhter tak le van chim ka duh a pakhatnak ah. A pahnihnak ah vai CC lei zong siseh CB lei zong siseh bia an chimmi hi ka ngaih pah lengmang i tampi analyze ka tuah tikah hin vai a pakhatnak te langhter ta ka duhmi cu ram kong, ramkhel kong, ram sernak kong an ceih rih lo si ahcun tutan peace talk hi a tlam a tling lai. Ram sernak kong an ceih ahcun a tlamtling lai lo. Ti ka hmuh. Ram sernak, ramkhel kong, ram sernak kong atu tan ah an ceih colh si ahcun an hlawhtling bak lai lo. Hi hi vai langhter ka duh. A ruang cu tahchunhnak ah CC nih khan miphun pakhat a simi minung thong hra hrawng a tlingmi hi cu an holh te anmah holh te ngai komi pawl kha cu zei kan ti lai vai makha hna pawl kha mute ne pungsan tete in ruahpiak an hau ve minung representative zong ngeih an hau ve timi minority kha vai thong hra a tlingmi anmah holh te um ve komi hmunhma ngei ve komi pawl cu an mute ne pungsan in zoh ve an hau timi kha CC nih an chim lengmang mi si Chinland Council nih mu. Cun atu CB nih an chim lengmang mi cu kha bantukin minority pawl kan zoh dih a si siah cun kan kuai chin lengmang lai, kan i ṭhen chin lengmang lai ti kha an chim ve mi kha theih peng a si. Cun a langhtermi cu kha bantuk i ramkhel kong, ram sernak kong kha atu bantuk i constitution hmailei kan kal te hnga ding i an va ceih a si ahcun an hlawhtling bak lai lo. Mah kha ceih lo ding bak ah an chiah a si si ahcun tutan hi a biapi takmi ah mu va ceih hna hlah seh law kei cu ka duh tukmi si ram kong ram sernak kong ceih rih hna hlah seh kha bantuk i minority kong le vei kha bantuk i policy an ngeihmi kong kha ti kha lu va ceih bak rih hna hlah seh law timi te cu ka duh tuk kha an ceih lam ahcun a hlawhtling bak lai lo tutan ah hin mu kha kha a pahnih pahnihnak ah territory kong hmunhma kong kha va ceih rih hna hlah seh law ti ka duh. Hmunhma kong an ceih ahcun an hlawhtling hoi lai lo. Tahchunhnak ah Mira, Mara pawl hika hi kanmah hmun a rak si, Lautu pawl meka hi kan hmun a rak si, vai hika hi Falam hmun si, Falam chung hmanh ahcun atu Zahniat hei ti bantuk, Hualngo hei ti bantuk, Hakha peng chung hmanh ah khan hika lei peng ta hika lei ram ti bantuk, kha bantuk i territory kong ti Thantlang peng chung hmanh ah khan hika lei hi vai zei kan ti lai Zophei ram e Lautu ram le a rak si e ti bantuk te hna kha kha bantuk te hna tiang territory hika le hi kanmah ram si hika hi kanmah hmun si hika hi kanmah nih control kan tuahmi si timi pungsan territory hmunhma kong an va ceih chih a si siah cun an hlawhtling bak lai lo. Zei ruangah ti siah cun hi kong hi atu lio ah hin vai hi revolution dothlennak a dih tik i ceih te dingmi a si i atu te an ceih si siah cun a zeitik hmanh kan khol kho bak lai lo. Cucaah cun hi pahnih hi ram sernak kong va ceih rih hna hlah sehlaw ti ka duh. A pakhatnak ah, a pahnihnak ah territory hmunhma kong hi rak va ceih bak rih hna hlah sehlaw ti te hi mah pahnih hi vai ka sia a herhmi te van langhter tak ka duhmi te cu a si. Cun a pathumnak ah van pe lawlaw ko ning le ti zaangfahnak tein perspective pahnih ummi thlen a hau. Pakhatnak cu si ti si ahcun Chinland Council CC pawl hi Hakha le Thantlang mah cucun vai Falam cheu a cheu Matupi a cheu Mindat a cheu eh ti bantukin annih pawl ta hi a si hei ti bantuk CB hi Falam a cheu Tidim a cheu Mindat a cheu Matupi a cheu ta a si ti bantukin vai Chinland Council le Chin vai vai Brotherhood pawl ti brother kha kha bantuk i a hmuhmi pahnih khan si loin tutan ahcun kei ka duh ning in cun freedom fighter timi in kanmah hi luatnak caah tawhlai i a tuahmi veve kan si timi freedom fighter in khan Chinland Council hi ka lei in ṭhu lai, Chin Brother ka lei in ṭhu lai ti bantuk khan um rih hlah seh law freedom fighter ti bantuk zong khan an hmai cabuai ah khan i chiah ko hna seh law an min hrimhrim kha Chinland luatnak ding caah kannih cu fighter a rian a dohtu kan si timi Chinland fighter sinak tu khan vei kal hna sehlaw cuticun Chinland Council nih Chinram luatnak ding ca i plan a suaimi le strategy a suaimi le Chin Brotherhood nih Chinram luatnak ding caah plan a suaimi le strategy a suaimi kha atu tan peace talk an ceihṭi hna sehlaw an hlawhtling bak lai tiah ka ruah. Vei Chin Land Council i Chinram luatnak ding caah strategy and plan an suaimi Chin Brotherhood nih i Chinram luatnak ding caah strategy and plan an suaimi kha kha tutan peace talk ah khan va ceihṭi hna sehlaw peace talk hi hlawh a tling hrim lai ti hi ka zumh i cu pathum te cu van chim ta rih ko ning law vai a hnu deuh ah ka van peh te lai i vai a sau tuk sual lai ka lawm tuk hringhran.